Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua tal sa bơyan Khua Adai rai. Ta hmư̆ hrŏm hăng pơmĭn hrŏm hră hiăp Adai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Mơ̆ng črăn 9 glông 35 truh pơ črăn 10 glông 1 tŏ tui 6 hăng truh pơ glông 8. Lơm anŭn Yêsu Khua hyu pơ djŏp kơđông, djŏp plơi, pơtô amăng sang jơnum, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar Adai, hăng pơsuaih djŏp tơlơi yua yom duăm ruă. Ƀuh ană plơi pla, Yêsu Khua pap mơñai yua kơ gơñu rơmon hăng dŏ pru pra, kar triu ƀu hmâo pô kiă. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu tui anai: Bruă yuă hơpuă lu lin, samơ̆ ƀing mă bruă ƀiă đôč. Hơnŭn rơkâo bĕ kơ pô khua bruă yuă hơpuă pơkiă ƀing mă bruă nao amăng bruă yuă hơpuă ñu pô. Yêsu Khua iâu rai khul 12 čô juăt tui Ñu. Ñu brơi kơtrưh kơ gơñu tui pơđuaĭ yang sat, pơsuaih djŏp tơlơi yua yom hăng duăm ruă. Yêsu Khua pơđar gơñu nao hăng laĭ: Nao bĕ hlâo kơ ƀing ană triu sang Israel rơngiă. Nao bĕ gih hăng pơhmư̆ brơi tui anai: Dêh čar pơtao Adai jĕ laih. Gih pơsuaih bĕ ƀing duăm ruă, pơhơdip glaĭ ƀing pô djai, pơgai bĕ ƀing pô djơ̆ đut, pơđuaĭ bĕ ƀing yang sat. Ƀing gih čơkă tŭ soh, hơnŭn brơi soh mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hră hiăp hrơi anai, ră ruai brơi kơ ƀing ta thâo. Yêsu Khua Ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, Ñu hyu djŏp anih, samơ̆ Ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, tơlơi đaŏ brơi kơ abih bang mơnuih. Anŭn yơh Ñu iâu jak abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng bruă mơyang anŭn. Mơ̆ng đưm ƀing juăt tui Yêsu Khua. Tui ta anai, rơnŭk anai, Ñu iâu jak abih bang ƀing ta mơ̆n hyu djŏp ƀôn sang ană khul ƀing ta dŏ. Pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua brơi kơ ƀing pô anŭn thâo hmư̆. Kơwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap brơi kơ abih bang ƀing ta thâo hmư̆ hiăp Yêsu Khua pơhmư̆ brơi. Samơ̆ brơi kơ ta čơkă tŭ Yêsu Khua jing pô pơtlaih lŏn tơnah. Ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua amăng bruă nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă mơ̆n. Brơi ta thâo ngă gơ̆ng, thâo ră ruai tơlơi đaŏ brơi kơ ƀing pô pơkŏn thâo Yêsu Khua. Samơ̆ brơi kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng ƀing ta thâo Yêsu Khua, thâo bơ̆ng pơtlaih, hăng čơkă Yêsu Khua jing pô pơtlaih lŏn tơnah. Kơwưh rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ƀing ta nanao mơ̆n, pran jua tơhur har, nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, tơlơi đaŏ brơi kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Bơni Khua Yang Adai dŏ tŏm ƀing ta nanao mơ̆n.